Hello my friends, welcome in this video. This video will be about cooking. After this video you can cook the traditional Thai soup. I'm Josef Bavi, IT consultant, and I work remotely. That means I could travel a lot, and I was in Thailand and I have a video about how to cook traditional Thai soup. The name of the soup is Nam Sai. It's typical noodle soup, and in this video you will see all recipes from the real cooking. First, please click on like because you will support my channel, and also click to subscribe because you will not only support my channel but also YouTube will send you emails about my new videos. And now we can look how to cook traditional Thailand noodle soup Nam Sai. เคยเปิดขายแถวประเทศไปที่มาถามนี่คือแบบว่าเข้าใจใช่ไหมเพราะว่ากำลังเห็นผักสูตรอยู่ And then you must take it and cut it. Yes? no อันจะบอกอะไรดีวะเอาขึ้นมาละ Cut. ใหญ่ยูทูบเบอร์เหรอเนี่ยยูทูบเบอร์เหรอ ชิคเก้น สวัสดีครับผมเรื่องการขาย ชิคเก้น Chicken breast. It's expensive. เนี่ยชิคเก้น เก่นเนี่ย อ้าว เนี่ยปอกไทยดูกล้วยอ่ะ There's bones. บิ๊กอะไรหมูปอกบิ๊กก็เป็นตัว Yes. ตัวหน้าปอก อันนี้ปอก Wow, pork. Pork muscles. เราพูดเป็นอ่ะ อะไรนะอะไร เพราะว่ามันเป็นเนื้อตรงไหน เนี่ย Yes, muscle, big muscle.โอเคอันนี้ไปก่อนตุ๋นหมดซอสพริกแม่ซอส That's same or different? Yeah, same size. Sugar. What? Sugar. Ah, yes. Thai people like sugar. Yeah. A lot of sugar. กระเทียมก็เรียกอะไรวะหมักได้ฮะกาลินเหรอกาลิงอ๋อวอเตอร์กาลิงไม่บอกกาลิงวอเตอร์กาลิง Maybe some acid. And say me again the name of the soup. Yeah. But the name? Thai? Thai soup. ก๋วยเตี๋ยว Kwai tiao. ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก Kwai tiao nam to. Yes. It's very long. ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก คือกลัวไม่ ถ้าเกิดต่อไปฉันไปดังทั่วโลกนี่ทำไงเนี่ยแม่มึง
ดังทั่วโล บุ้ ก ม ทำไงเนี่ยดังทั่วโลกเนี่ย ไม่ลองดังทุกตัวนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยูทูบเบอร์ไม่รู้ตัว กับทำห้องไปโพสที่เขาขอถ่ายรูปไม่รู้ตัวนะ เนาะเดี๋ยวเขามาขอถ่ายรูปดังระเบิดเถิดเทิงทำไงเนี่ย ไม่ไหน ฮะเป็นบอเทอร์แบ็กแล้ว no No? yeah because back This is make from soya. Yes? It's from this? yeah Soya. Soya. yeah Is it the same? อะไรวะ It's also soya. Huh? โซยาโซยาแบ็ก It's hot here. This is something different. ถังขยายพี่หน่อย This is made from fish and vegetable. แอนคาร์ลซุปขนม Some instant taste. อะไรบอกไม่ถูกวันถูกขอบคุณค่ะอันนี้บอกให้มีผ้าลวกให้ดูได้เหรอต้องไอ้นั่นได้สนับที่อันซุปอันทรีที่ซุปKnorr. Yeah, canal. We also have it. When you make soup, chicken, you got inside and chicken, canal chicken. When you make soup, beef, you got canal beef. Yeah. I don't use it. I use meat, bones, and vegetables. Not this. Sauce. Noodles. Salt. Salt. Yeah. But I think that Thai people don't use salt. Yeah, salt. When, I speak a little bit English. In a restaurant, they don't have salt on the table. Yeah, little bit. Okay. Finito. And then now, how much time? 1, 2, 3, 4 ค่ะ 4 hours. Yeah, 4. When eat soup, 1 time, 1 hour, 1 time. 1 can eat 1 Now you must boil it 5 hours. hour and when, Then you take it out Yeah. and cut, yeah, and only you need to make noodles 1 time. 1 time. Yes. When You will eat everything. Yeah, one time can eat 1, 2, 3, 4 time eat and beef 4 times. beef เนื้อ
beef and see which is four time four time for beef. I mean for 4 hours? Yeah. The soup ni one time and eat. This you will boil 4 hours? Yes. And this? 1 hour? Yeah. Okay. วันนี้ก้าวแก่นี่ออกข่าวเลยเนี่ยเดี๋ยวจะลง YouTube ด้วยนะเขาจะถ่าย YouTube ดูแล้วเนี่ยลงไปเมืองไหนเนี่ย I have YouTube. I have YouTube. You have I have YouTube. YouTube คืออะไร YouTube. Huh? You have อะไร I have อะไรฟัง YouTube. Huh? มันคือภาษาอังกฤษมันไม่เชิงภาษาอังกฤษเราก็ฟังแบบแม็กมันยังฟังไม่รู้คืออะไร I have you speak I have YouTube. YouTube คือ YouTube เหรอ อ๋อ Yeah you have YouTube อ๋อ YouTuber YouTube อ๋อเราก็ฟัง But I'm small. อ๋อ YouTube small นี่ก็ฟังอยู่ต้องนานอ๋อ yeah And where is vegetable? Yeah, can you speak? Vegetable. Vegetable. The green. Salad, etc. Vegetable. This is vegetable. Oh, salad. Huh? No. No? And what is this? ลูกชิ้นหมูไทย Lokin mo? ลูกชิ้นหมู Oh, chin mo? Yeah. For and beef. Pork and beef. Beef. Yeah, beef. Ah. Beef.อันนี้ pork. Ah. Yeah. Different. Yeah, pork. And you buy it like this. เท่าไหร่ You buy it in market. Yeah, market. Ah. Market. In market. ถูกเซม market นั่นแหละ Yeah, very and market in market. Yeah, looking in market. Yeah. Have in market.